咁啊，先處理咗18條先啦。咁呢個係第一件事啦。咁我哋處理咗呢個 tangent square theta 先啦。咁呢個就2加，咁呢個係2乘1 over tangent square theta 啦。OK。咁所以呢個 tangent square theta 嘅話咧，咁我哋可以將佢變做呢個嘅 cosine square theta 啦 over 呢個 sin square theta。咁呢個2加啦。好啦，跟住啦，通分母啦。咁因為你分母係 sin square 啊嘛，咁所以咧，我梗係希望前面一個分母都係 sin square theta 啦，所以呢個咧就 over 呢個 sin square theta。咁但係下面乘呢個 sin square theta 嘅話咧，咁即係上面都要啦，咁所以上面都乘呢個 sin square theta 啦。咁呢個就後面嗰個就2個 cosine square theta over 呢個 sin square theta 啦。於是啦，分母一樣啦，咁即係我哋可以分子相加啦。咁2個 sin square theta 再加2個 cosine square theta。咁你2係 common factor 嚟㗎嘛，抽個2出嚟啦。咁呢個 sin square theta 再加 cosine square theta 就 over 呢個 sin square theta。咁因為你呢一個係1嚟㗎嘛 sin square theta 同加 cosine square theta 1嚟㗎嘛，咁即係呢個1嚟㗎嘛，咁所以呢個就2 over 呢個 sin square theta 啦。咁去到第19條啦。咁呢個嚟講咧，咁第一件事咧，咁我係處理咗 tangent theta 先啦。咁所以呢個 sin theta over cosine theta 咧，咁乘 tangent theta 啊，咁你即係成分子啊，呢個係啊，咁所以加1啦。咁你 tangent theta 呢個都係成個 sin theta，即係基本上所有寫法一樣嘅。跟住啦，你 tangent theta 咧，咁呢個 sin theta 就 cosine theta 啦。tangent theta 咧，呢個都係 sin theta over cosine theta 再加1。於是啦，呢兩個乘埋咧就係 sin square theta 啦 over cosine square theta。跟住再加1，於是啦，通分母啦，就係將後面一個咧，咁你梗係希望個分母係 cosine square theta 啦。咁但係分母係 cosine square theta 咧，所以當然咧個分子都係 cosine square theta 啦。咁呢個 sin 呢個照寫啦。於是啦，分母一樣，咁你咪分子相加咯。跟住發覺啦，你 sin square theta 加 cosine square theta 都係1嚟㗎嘛，咁所以答案就係1 over cosine square theta 啦。好啦，去到第20題啦。咁呢個咧就一減呢個嘅括住啦 cosine theta 加 sin theta square 啦。咁第一件事咁梗係拆括號先啦。咁呢個咧 cosine theta 加 sin square theta 咧，呢個其實就 a 加 b square 嚟嘅。就係呢個格式 ，OK。咁 perfect square 嘅話咧，咁即係呢個係 a square 加 2ab 再加 b square 啦。於是啦，其實你可以當 a 係 cosine theta 啦 ，b 係 sin theta 啦，OK。咁所以呢個括住佢啊，OK。咁呢個係 cosine square theta 啦。咁你加 2ab 即係呢兩個乘埋乘2啦，所以加2個 cosine theta sin theta， 跟住就 b square 即係後面呢個 square 啦，所以加 sin square theta 啦 ，OK。於是啦，咁你呢兩個加埋咧1嚟㗎嘛，因為 sin square theta 加 cosine square 係1嚟㗎嘛，咁所以呢兩個加埋1嚟嘅，咁即係1加2個 cosine theta 就 sin theta 啦，一減 ，OK。依家拆括號1減1啦，咁負正得負啦，咁就2個 cosine theta 就 sin theta 啦，一減1，咁所以呢個冇咗嘅，咁所以答案咧就係負 cosine theta sin theta 啦。咁講多次21啦 ，OK。咁21嚟講咧，咁你呢個係 sin theta 加 cosine theta 啦，咁 sin theta 加 cosine theta 啦，咁呢個咧就係呢個 formula 啦，就係 a 加 b 就 a 減 b 嚟嘅。咁你一加減呢一個咧，就係你呢個係 a square 減 b square 噶嘛。咁所以如果你換咗係下面呢一個咧，咁即係話咧係呢個 square 再減呢個 square 啦。咁所以呢個咧係 sin square theta 咧就減 cosine square theta 咯，加1。跟住啦，咁因為你係嘛，咁跟住啦，我將呢兩個就對調，咁變咗咧係加1減 cosine square theta。咁因為1減 cosine square theta 咧，呢個係 sin square theta 嚟㗎嘛，咁前面呢個照抄啦。咁所以你兩個 sin square theta 加埋咧，所以呢個係2 sin square theta。咁呢個就係 final answer 啦。咁大致係咁啦。